Me läheme kaheksanda küsimuse juurde, mis on samuti peaminister Kristen Michalile. Küsib Riigikogu liige Helle-Moonika Helme ja teemaks on olukord riigis. Helle-Moonika Helme, palun. Vabandust, Helle-Moonika Helmel ei ole mikrofoni. Ja palun, nüüd on. Ja paluks nüüd aega ka tagasi, et ühesõnaga... Paneme stopperi nulli Helle-Moonika Helmele. Palun. Aga palun nüüd uuesti mikrofon. Head kolleegid. Ja aitäh, hea eesistaja, lugupeetud minister. Et ma jätkan tegelikult selle teemaga, mis Varro Vooglaid pidas debatti maha minister, justiitsminister Liisa Pakostaga. Tegelikult vastuolu siis justiitsminister Pakosta ja ka meie igapäevase tegevusega Riigikogus on juba väga, väga suur. Ehk et siin saalis me oleme kuulnud iga nädal, et seadus ütleb küll niimoodi, aga meil on siin mingi kommenteeritud välja on, ehk et keegi nimetu jurist või lihtsalt ametnik on kusagil siis seadustega põhiseadust kommenteerinud ja selle algset ideed tundmatuseni moonutanud ilma, et seadusandja konsensuslikult oleks Riigikogus, näiteks põhiseadusesse mingi ametliku muudatuse sisse viinud. Ehk et kommentaar on üle kõige ja annab valitsusele õiguse teha, mida iganes nad tahavad. Ja nüüd me näemegi, eks ole, et reformierakondlane Joko Alender ja sotsialist Vladimir Svet läksid selle kompamise ja testimisega veel kaugemale ja tegidki täiesti tõsimeeli ettepaneku, et seaduste välja töötamisel ei peaks enam arvestama, et need oleks vastavuses Eesti Vabariigi põhiseadusega, et seda analüüsi peaks piirama. Mina küsin, et kus see piir siis on? Need inimesed tuleks tegelikult ainu üksi sellise ettepaneku eest nagu vastutusele võtta, sellepärast, et riigi karistusseaduslik paragrahv 231 ütleb, et põhiseadusliku korra kukutamise püüdluste eest on karistus ette nähtud. Aga andke hinnang, et mida siis tähendab ministrite soov, et põhjalik analüüs tuleks teha vaid väga intensiivseid riiveid sisaldavate eelnõude puhul. Me ju kuulsime siin ka õiguskantsleri suust, et tema on ka põhimõtteliselt nagu sinnapoole, nagu teie poole üle astunud. Ja sedastades, et näiteks kliimaeesmärkide täitmiseks võib piirata kodanike põhiseaduslikku õigust kasutada oma eraomandit ja samuti teisi põhiseaduslikke õigusi ta küll ei täpsustanud ega loetlenud, aga seda ohtlikum. Et kas selline ongi teie valitsuse plaan, et ma näen, et minister Pakosta seda ideed küll ei toeta, aga mis on teie seisukoht ja mis on selle pistmist üldse põhiseadusliku korra järgimisega, demokraatiaga ja ka põhiseaduslike inimeste järgimisega? Aitäh. Härra peaminister, palun. Aitäh. Selle eelneva debati kohta ütlen kaks märksõna lihtsalt, et kui küsimused on sõnastatud punktina majandus olukorrast riigis ja tegelikult küsitakse hea õigusloome tava kohta, ärge solvuge siis, kui te ei saa väga detailset vastust. Et see puudutab ka Mart Helme seisukoha võttu, et 2017 polnud sõda, unustades Gruusia ja Ukraina. Ajalugu tuleks tunda. Nüüd tulles selle hea õigusloome tava juurde. Õigusloome puhul on teatud reeglid, olen olnud nende loomise juures ja isiklikult pooldan seda, et erinevad mõjud on enne õigusakti loomist läbi hinnatud. Selleks on olemas ka väljatöötamiskavatsused ja erinevad võimalused, just et hinnata, kas õigusakti loomisel seda konkreetset probleemi on just sellisel viisil vaja lahendada. Kas seda õnnestub lahendada kuidagi teistmoodi ja kas just see õigusakt sellisel viisil selle lahendab? See tähendab seda, et iga õigusakti loomisel tuleb ära hinnata selle mõjud, muuhulgas ka riived, kokkupõrked teiste valdkondadega. Nagu me oleme siin ka varasemates infotundides üle käinud, siis mis tahes õiguste puhul ükski õigus ei ole isenesest absoluutne, et nad kõik kohtumenetlustes ja erinevates kaalutustes puutuvad servaavide oma vahel kokku. Siin on küsitud omandiõiguse puhul, omandiõiguse nii-öelda vabaduse kohta, samamoodi põhiseaduses on seda kirjeldatud ja on ka öeldud, et seadusega saab teha kitsendusi sellele. See tegelikult tähendab seda, et meil kõigil on siiski õigus elada puhtas ruumis, hoolimata sellest, et kellegil on õigus omada ka midagi, mis väga koledasti tossab, lihtsustatult öeldes. Nii et kõiki neid kaalutlusi tuleb omavahel tasakaalu kaaluda, sellega ütleme, et riik, omavalitsused, inimesed ja
vajadusel ka kohtusüsteem jõudumööda tegeleb. Nii et see on üsna abstraktne arutelu. Nüüd, mis puudutab kolleegide ettepanekut, siis nii palju kui ma olen aru saanud, nende ettepanek on mõttena kärpest, et võiks saada odavamalt läbi, kui tõmmata koomale vähem oluliste või väiksemate mõjudega õigusaktide puhul nende nii-öelda võimalike riivete analüüsi. See on kärpe ettepanek, mille kohta justiits- ja digitaalminister siin kõrvalt ütles, et tema seda ei toeta. Talle see ettepanek on saadetud ja kui ta ei toeta, ma ei ennusta selle ettepanekule väga pikka iga. Aitäh! Suur tänu ja järgnevalt Helle-Monika Helme, palun täpsustav küsimus. Aitäh, jõudsin. Ma ei tea, ma ei küsinud enda meelest üldse keerulist küsimust. Lisaks sellele ma siin kordasin üle seda teemat, millest siin eelnevalt juttu on. Et ma siis ütlen tõesti, et kas oli liiga keeruline aru saata lugege mu huultelt, kui teisit ei oska. Et küsimus ei ole ju ainult rand riigikaitses, kui me räägime siin mingite põhiseaduslike õiguste piiramisest ja mingit häda ja sõja olukorrast. Siin ei ole ju tegelikult mingit arutelu teemal, eks ole, kas milline on siis liigne tossamine või mitte liigne tossamine, et kas võib põhiseaduslik õigusi selle kellegi otsustamise korral piirata või mitte, et ma küsiks, ja kui te ütlete, et see nii võib olla, siis mina küsin, et mis riigis me siis elame. Aga ma küsin edasi, et mul on selline tunne, et te olete omavahel nagu kokku lepinud, et te valitsuses teatud persoonid testivad nagu ühiskondaks, et kui kaugele selle piiriga võib minna või kui kaugele saab nagu ühiskonda nügida, vaadata, et no millega nad nüüd nagu nõus on ja lepivad. Et nad tegid ka ettepaneku, et see omad siis Yoko Alender ja Vladimir Svet, et salastada eelnõude koostajad. Ja põhjendades siis seda sellega, et sagenenud on isiklikud solvangud eelnõu seletuskirjas koostajana märgitud ametnike suhtes. No vaadake, kui ministeeriumi ametnikud järjest koostavad seadusi selles vaimus, mis drastiliselt halvendavad inimeste igapäevast toimetulekud, Eesti majandust, lisaks kõigele piiravad inimeste põhiseaduslike õigusi, kasutada eraomandit ja kõik, mida ma siin ka enne rääkisin, siis... Kas tõesti on see siis demokraatikule õigusriigile see kohane, sellised ettepanekud kohased ja sobilikud valitsuse liikmete ministrite poolt? See on teie valitsuse liikmetest, ma räägin, et ma palun nagu selle kohast hinnangud ka. Aitäh. Jaa, aitäh. Minu märkus oli pigem seotud sellega, mida see etendus, mida Urmas Reinsalu siin korraldas, küsimus majandusest ja teie küsimus oli olukorrast riigis. Kui te tahate täpsemat vastust ja nende hea õigusloome puudutavate kärpeettepanekute kohta, siis minu tagasiöeldik soovitus oleks panna see ka küsimus, see oleks lihtsam. Nüüd tulles selle küsimuse juurde, siis tõepoolest on tehtud ettepanek, mitte salastada, vaid on tehtud selline ettepanek, et eelnõu väljatöötamisest vastutaja nimetada ministeeriumi täpsusega, ja koos ministeeriumi üldiste kontaktandmetega viidatud, et selline praktika on kasutusel ka teistes riikides ja selle põhjenduseks on toodud asjaolu, et eelnõu koostaja on ministeerium, mitte ametnik, mis oma olemuselt, ma arvan, ei ole kellegi üllatus, on ka tõsi, sest mitte ametnik ei tule hommikul tööle ja asu koostama eelnõu, mis talle südamelähedane tundub, ehkki ka vahel võib olla nii, et töö ja südamelähedane langevad kokku, aga tihemini teeb ta seda siiski tulenevalt Vabariigi valitsuse tööplaanist või Riigikogu palvestki. Ja põhjusena on toodud siia seda, et tegemist on praktikas järjest teravamaks muutuva probleemiga, kuna sagenenud on otsased ja isiklikud solvangud ja isegi ähvardused. Raske öelda, kas see, kui tihe see on, aga kindlasti ei saa pidada heaks olukorda, kus ametnik saab oma töö pärast Eesti riigi huvides solvanguid või ähvardusi. See kindlasti ei ole kohane. Aga kõiki neid kärpeettepanekuid, nagu ma varem ütlesin, kogub justiits- ja digitaalminister, kes on siin kõrval, kellelt oleks võinud ka selle kohta pikemalt ja rohkem küsida ja kellelt te saate veel edaspidi küsida ja kes siis annab hinnangu neile ja kes otsustab, millised ettepanekud tulevad valitsus. Aitäh!